En Fleer. Pan fyddwn ni'n fyw ar y wir rhwng 7 a hanner wedio. Nawr, well ni ddatgelu pwy sy'n ennill yr Nintendo DS. Cwestiwn, pwy oedd yr X Factor yn osad yn sioc mawr y noson, Laura White, a'r enillydd lwcus yw... Ella Catrin Williams! Llongau cadw mawr i ti. Ella, sori, rhaid te. Ie, llongau dyna ni am wythnos arall. Hannah Daniel o gyfres y Garage, fydd yma wythnos nesaf, Owen Powell, a hefyd Tebod Pius! Yeah! Cofiwch mi'n ogyn nos wana nesaf, fydd Mari yn ôl. Pob lwc i dîm rygbi Cymru heno. Yeah! Come on, boys! Gwenwch mae nos wener. Ta!